الحمد لله حمدا يعافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير النبي أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله القائل في كتابه القرآن: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada hari yang mulia ini, khatib menyuruh kepada jamaah sekalian untuk senantiasa menjaga dan meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan semaksimal mungkin, yakni takwa dalam artian menjauhi segala larangan yang ditetapkan Allah Subhanahu wa taala dan menjalankan perintahnya. Karena dengan takwa kita akan diberi solusi oleh Allah Subhanahu wa taala di setiap problematika hidup yang kita alami. Juga akan ada rezeki melimpah yang datang kepada kita tanpa disangka-sangka. Bulan Rabiul Awal atau yang lebih dikenal dengan bulan Maulid Nabi merupakan bulan mulia di mana penutup para nabi dan rasul dilahirkan ke dunia ini. Ya, beliaulah baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi akhir zaman. Tidak ada lagi nabi-nabi setelahnya. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di bulan Maulid ini seyogyanya bagi kita untuk banyak-banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memutus seorang nabi yang menjadi suri teladan yang mulia. Nabi diutus ke muka bumi ini tak lain adalah sebagai rahmat bagi seluruh alam. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Anbiya ayat 107, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan tidaklah kami mengutus kamu melainkan untuk menjadi rahmat bagi semesta alam. Imam Al-Badawi dalam kitab tafsirnya menyebutkan, sebab disebutkan pengutusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmat dan kasih sayang bagi seluruh alam ialah karena diutusnya Nabi ke seluruh dunia di muka bumi ini menjadi kebahagiaan, sumber kebahagiaan dan kebaikan bagi kehidupan mereka di dunia maupun di akhirat kelak. Imam Ibnu Abbas menyebutkan dalam tafsirnya, siapa yang menerima ajaran kasih sayang di bawah Nabi dan mensyukurinya, maka ia akan bahagia hidupnya. Dan sebaliknya, siapa yang menolak dan mentangnya, maka merugilah hidupnya. Kasih sayang yang ditebarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bukanlah hanya ucapan semata, akan tetapi dalam hidup keseharian beliau praktekkan dan implementasikan dengan nyata. Kasih sayang ini bentuknya universal kepada seluruh makhluk ciptaan Allah, bahkan kepada orang musyrik pun baginda Nabi berlaku santun dan mengasihi. Tidaklah kita mengingat bagaimana dahulu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika hijrah ke Taif untuk menghindari permusuhan dari kaumnya. Namun ternyata di sana malah mendapat perlakuan yang kasar dan permusuhan yang lebih parah hingga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilempari batu.
Kala itu malaikat penjaga gunung menawarkan kepada baginda Nabi, apabila dibolehkan maka ia akan membenturkan kedua gunung di antara kota Taif, sehingga orang yang tinggal di sana akan wafat semuanya. Namun apa sikap baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi berucap, andai mereka saat ini tidak menerima Islam, semoga anak cucu mereka adalah orang yang menyembahmu ya Allah. Sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang tidak tahu. Dikisahkan juga dalam hadis riwayat Sahih Muslim, pada suatu hari datang seorang sahabat berkata kepada Nabi, wahai Nabi, doakanlah keburukan atau laknat bagi orang-orang yang musyrik. Kemudian Nabi menjawab, sungguh aku tidaklah diutus sebagai seorang pelaknat, tetapi aku diutus sebagai rahmat. Masyiral muslimin rahimakumullah. Di antara sifat mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang perlu kita teladani juga adalah sifat pemaafnya. Kala itu salah seorang pamannya Hamzah bin Abdul Muttalib ikut berperang. Di tengah-tengah peperangannya, paman terbunuh oleh Wahsy, seorang budak berkulit hitam. Wahsy tidak hanya membunuhnya dengan menghunuskan pedang begitu saja dan selesai, namun ia mencabik-cabik isi perutnya juga. Hal ini membuat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat sedih, sakit hati dan marah. Bahkan seorang paman yang begitu dicintainya wafat dengan cara mengenaskan seperti itu. Akan tetapi ketika Wahsy menyatakan diri di hadapan Nabi untuk masuk Islam, Nabi pun memaafkannya meski beliau tidak mau melihat wajah Wahsy, sebab akan terus mengingat kepada peristiwa terbunuhnya pamannya. Jemaah salat Jumat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mengenai sifat memaafkan, sungguh Allah telah berfirman dalam surat Al-A'raf ayat 199, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Khudil 'afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin. Jadilah engkau pemaaf dan serulah orang yang mengerjakan yang ma'ruf, serta berpalinglah dari orang-orang yang bodoh. Apabila kita menjadi pribadi yang memiliki sifat pemaaf, maka dapat kita rasakan lingkungan sosial di tengah-tengah masyarakat menjadi damai. Tidak ada dendam yang terjadi di antara manusia. Itulah kasih sayang yang dicontohkan oleh Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga di bulan Maulid ini kita dapat meneladani sifat dan akhlak mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana dalam mencontoh dan menerapkan akhlaknya terdapat kemaslahatan yang kita dapatkan baik di dunia maupun di akhirat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza fastaghfirullahal azim innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah walhamdulillah thumma alhamdulillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd, fa ya ayyuhan nas usikum wa nafsi bi taqwallahi faqad fazal muttaqun. فقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر
للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والقرون والزلازل والمحان وسوء الفتان والمحان ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا إندونيسيا خاصة وسائر البلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.